Inaresto kang Daet Municipal Police Station, asin PDEA Camarines Norte ang sarong online seller sa Barangay Pamurangon, Daet, Camarines Norte. Matapos na magpositibo sa ginibong bypass operation, alas 8:45 ng Banggigang Pebrero 22. Binisto ang suspect na si Catherine Quibral na konsideradong high-value drug personality. Sigun sa Camarines Norte Police Provincial Office, ginibo ang operasyon sa sarong hotel sa Barangay Mancruz, Parehong Banwaan. Nakuaman sa posisyon kan suspect ang nasa 150 gramo ng pigtutubudang shabu na may kantidad na 1.20 milyones pesos. So igwa na po siya mga record, as in may surveillance na nasaro siya sa nagbebenta ng illegal na droga sa Daet. Duman po sila nagkaulay para sa bypass. Duman po naka-check-in po ang suspetsado. As in si namabakal po saro man sa kunyari customer kang nasabing hotel, duman po nagkabakalan sa laog ng hotel. Apwera sa droga. Nakuaman sa posisyon ni Quibral ang ginamit na 1,000 peso bill na bypass money, asin 5 pang 1,000 peso bill na budol money. Sa Banwaan kang Jose Panganiban, arestado man ang duwang persona na tulak ng droga sa ikinasar na high impact operation sa Barangay Santa Rosa Norte, poko mas o menos alas 9:30 kasudbang aga. Nakumpiskar sa posisyon kan mga sospek ang nagkapirang pakete ng pigtutubo ng shabu, asin pigkakarkulong may gabat na 146 gramo, asin nagkakantidad na 992,800 pesos. Sa impormasyon, gikan pan mga sospek sa Banwaan kang San Vicente asin Daet, nagpasiring sa nasubot sa San Jose Panganiban nga ni magpabakal ng droga. Hindi lang po ay nagpapatunay na ang kapulisan ay dahil po nagpupundo sa kampanya laban sa pinagbabawal na droga. Ining mga otoridad, nakaiba mi ang PDEA, as in yung different unit ng PNP, ay nagkakasararo para po mabawasan ining nagkakalat na illegal na droga. As in dahil na makabiktima pa ni mga inosente. Sa presente, nasa kustodiya na kang otoridad ang mga nakumpiskar na droga asin ang tulong sospek, asin nahampang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal